Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu anu dihormat oge insyaallah mudah-mudahan urang sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu wengi ngisi waktos kanggo taklim oge niat urang ngantosan waktos salat Isya. Mudah-mudahan urang sadayana dina ieu waktos dipasihan ilmu ku Allah Subhanahu wa taala. Anu intina mudah-mudahan ku eta ilmu urang aya bimbingan Allah untuk menjadi hamba-hamba yang bertakwa ke Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kanggo dersan wengi ayeuna sumberna tina surat Al-Isra ayat 78 dugi ka ayat 83. Insyaallah urang aos heula Bapak Ibu ngadangukeun insyaallah kang rahman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, mudah-mudahan setiap huruf anu diaos dibaca oge ibu bapak ngadangukeun janten pahala. Bapak Ibu rahimakumullah, hal anu berhubungan sareng ieu sasih nyaeta sasih masih Rajab, di mana ada peristiwa yang namanya Isra dan Mi'raj baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Peristiwanya banyak ulama yang masyhur. Ada yang mengatakan 10 tahun atau tahun ke-10 dari diangkatnya beliau jadi Rasul, peristiwa Isra Mi'raj terjadi. Tapi ada juga yang berpendapat tahun ke-13 dari Rasul diangkat jadi Rasul. Terjadinya peristiwa Isra Mi'raj. Karena setahun kemudian hijrah dari Mekah ke Madinah. Itu dari sisi waktu terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj. Tidak perlu untuk diperdebatkan karena esensinya bukan masalah waktu. Tapi apa sih yang terkandung dalam peristiwa Isra Mi'raj? Apa hikmah yang kita mau ambil dari peristiwa Isra Mi'raj? Secara akidah harus kita imani bahwa itu pernah terjadi, sekalipun kita tidak menyaksikan peristiwa itu. Tapi perlu kita tetap mengimaninya. Maka hal yang harus kita pahami bahwa inti dari perjalanan beliau Isra Mi'raj, bahwa beliau memang sengaja Allah
untuk supaya jauh lebih paham bahwa kebesaran Allah itu menjadi satu jaminan bagi Nabi Muhammad untuk hidup ya happy aja. Sekalipun beliau sebelum Isra Mi'raj itu menghadapi satu tantangan yang berat dalam berdakwah. Bahkan sebelum beliau Mi'raj juga ada satu tahun yang disebut Yaumul Haz. Tahun kesedihan Nabi yang tentunya tidak mudah untuk beliau hadapi, akan tetapi apapun yang terjadi beliau tahu bahwa itu terjadi semua hanya semata-mata kehendak Allah. Tapi dari sisi keinsanan beliau sebagai Rasul dan juga sebagai manusia, dari sisi kenabian, kerasulan beliau gak pernah menolak apa yang Allah mau. Tapi dari sisi kemanusiaan, rasa sedih menghadapi ujian itu tetap ada, Pak. Jadi jangan dianggap ibu Nabi Muhammad menurutnya dan Rasul, Nabi tara sedih, sami dah jalmi. Ibu osok sedih tara? Alhamdulillah normal gitu. Bapak-bapaknya nyagi jakung badak, kumis plang-plang, anger wae aya masalah mah. Ningali budak gering, aya wae kasieun. Ningali pamajikan teu dahar mah angre aya di handeup hati mah sedih. Artinya itu sifat insaninya. Maka Rasulullah arid basyariyah. Jadi ada sisi, dari sisi beliau sebagai manusia tetap ada rasa khawatir, ada rasa sedih. Nah, satu di antara yang menyebabkan beliau sedih apa? Ditinggal mati oleh istrinya yang sangat dicintai, yang membantu dia berjuang berdakwah sampai Siti Khadijah tuh habis hartanya membantu dakwah Rasul. Maka tidak ada seorang laki-laki yang melihat sosok Khadijah ini, ya Rasulullah sedih juga. Maka ibu-ibu ya, mudah-mudahan kematian seorang istri itu ditangisi oleh suaminya. Berarti pertanda bahwa istrinya baik, Pak. Kan gitu. Kenapa? Karena laki-laki untuk bisa nangis itu susah, Bu. Tapi kalau seorang laki-laki bisa menangis karena ditinggalkan istri, itu istrinya pasti hebat tuh. Tapi lalu laki-laki istrinya meninggal dunia, yes, atau itu ada masalah. Pasti ada masalah tuh istrinya. Namun atau gitu, mungkin ada masalah. Tapi insya Allah ya Bu, mudah-mudahan ibu di antara seorang istri yang suaminya bikin nangis kalau ibu gak ada, atau jangankan tidak ada dalam arti kematian, ibu teu aya ge suamina geus kelibukan. Kenapa? Nupang masakeun. Di imah pabalatak gitu kan. Cucian lamber kan gitu, Pak. Apa sebetulnya baru terasa peran istri teh di kehidupan urang teh lamun geus eueuh tadi imah, Pak. Ya kan aya keraya makan urang teh asa kurang berfungsi pemajikan. Gitu. Apalagi orang loba di luar, Pak. Tak baru terasa ketika gak ada, baru terasa peran seorang pasangan. Nah Rasulullah sama. Ketika ada merasa nyaman, bahkan Siti Khadijah itu orang yang paling besar hati mendorong Rasul berdakwah. Di tengah banyak orang yang membencinya. Tapi mentalitas dibangun oleh seorang wanita yang tangguh, yaitu Siti Khadijah. Maka gak mudah Rasulullah ketika Siti Khadijah meninggal itu hatinya gak sedih-sedih gitu. Udah begitu di tahun yang bersamaan itu kan pamannya Abu Thalib meninggal juga. Sementara peran Abu Thalib dalam dakwah Rasul itu luar biasa, sangat pengaruh. Kenapa? Karena Abu Thalib itu kan orang yang sangat berwibawa di Mekah dan tidak orang berani mencaci maki Nabi Muhammad. Kenapa? Yang dilihatnya Abu Thalib. Tapi begitu Abu Thalib di tahun yang sama setelah Nabi Siti Khadijah meninggal pula Abu Thalib. Disinilah mulai keberanian orang-orang benci Rasul menunjukkan dirinya. Sampai mencaci, memaki, bahkan merencanakan membunuh Rasul. Ini kan sesuatu yang terjadi di 1 tahun itu. Sampai pengikut Rasul yang beriman kepada Rasul itu juga kena intimidasi dari orang-orang kafir pada waktu itu. Rasul secara pribadi gak apa-apa, tapi ketika melibatkan orang lain, wah jauh lebih berat, Pak.
Sehingga orang Pak, seorang suami lapar, kembae Pak, adalah laki, maling puasa. Tapi lamun akibat orang lapar, berdampak laparna istri anak, kira-kira Pak, kan gitu. Siap gak orang Pak mentah? Orang dihina siap, tapi lamun anak pamajikan dihina. Orang ayana lapar, siap orang lapar. Tapi lamun yang mengakibatkan keadaan lemahnya kita, istri anak jadi sengsara, kira-kira sedih tuh Pak? Sedih juga gitu. Sama Rasulullah ketika sahabat-sahabat yang mengikuti beliau, ternyata dampak dari mengikuti iman kepada Rasulnya, dihina, diintimidasi oleh orang kafir, Rasul ikut sedih gitu. Dan banyak peristiwa yang terangkai. Dari sekian banyak peristiwa 1 tahun itu, maka akhirnya para sejarawan disebut Yaumul Hajj, tahun kesedihan nanti. Nah, maka ini serangkai sebelum terjadinya Isra Mi'raj. Bahkan kalau istilah bahasa ulama ya, Isra Mi'raj itu adalah puncak dari sebuah ayana kekuasaan Allah yang ingin ditunjukkan kepada Nabi Muhammad dari persoalan yang dihadapi. Untuk apa? Untuk supaya Nabi Muhammad tetap tegar menghadapi apapun ujian. Maka memang faktanya setelah Isra Mi'raj, apalagi Rasul hijrah, maka Islam akhirnya bangkit. Ternyata Isra Mi'raj ini bisa disebut awal kebangkitan Islam. Kan gitu. Kenapa? Karena di sana ada satu kekuatan yang Allah berikan kepada Rasul yang kemudian jadi kekuatan bagi orang mukmin. Apa namanya? Sholat, Pak. Maka sholat itu menjadi sebuah kekuatan yang tidak bisa diingkari, bahwa sholat itulah adalah kekuatan syariat yang siapapun orang betul-betul memahami dan melaksanakan yang baik, maka jangan takut menghadapi hidup. Kenapa? Ada hubungan secara intensif, secara keberlanjutan tiap hari dengan Allah. Gitu. Bahkan itu ruang waktu di mana Allah wajibkan seorang hamba untuk berhadapan, melaporkan diri kepada siapa? Allah. Nah, maka di sini di ayat yang tadi dibaca ini dalil yang menunjukkan wajibnya sholat yang 5 waktu. Kan ada mana dalil ayat yang menunjukkan sholat 5 waktu? Ternyata di surat Al-Isra, Pak. Salah satunya di ayat 78. Ini yang menunjukkan dalil sholat 5 waktu yang kemudian dalam ayat syarat Islam diwajibkan kepada segenap orang Islam. Nah, maka mudah-mudahan nih. Jadi intinya kajian hari ini hikmah dari Isra Mi'raj. Apa pentingnya sholat dalam kehidupan kita? Sehingga bisa menjadi sebuah kekuatan hebat untuk meraih kesuksesan melalui ibadah sholat gitu. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Rasul, begini kata Allah, Aqim, dirikan. Apa yang harus dirikan? As-salata, sholat. Kapan? Diduluki syamsi ila ghasaqil lail, saat tergelincirnya matahari. Ini menunjukkan waktu sholat duhur. Maka gak boleh Pak, sholat duhur di posisi matahari lagi lurus, menunggu tergelincir. Nah, maka itu menunjukkan sholat duhur. Gitu. Sampai kapan? Ila ghasaqil lail, hingga gelap malam. Ini adalah sholat isya. Karena waktu isya itu gelapnya malam penuh. Kalau maghrib kan masih ayah remeng-remeng Pak. Kalau isya udah betul-betul dari waktu tergelincirnya matahari sampai gelap malam ada 4 waktu sholat yang diwajibkan. Sholat apakah itu? 1 sholat duhur. Yang kedua asar. Yang ketiga maghrib. Yang keempat, ini yang dimaksud dalil sholat 5 waktu. Lalu wa Qur'an al-fajri, kata Allah.
Dan dirikan pula wa Qur'ana, dan baca Al-Qur'anlah kalian al-fajr di waktu subuh. Di sini makna yang dijelaskan oleh mufasir adalah maksudnya adalah sholat subuh. Wa Qur'an al-fajri, bacalah Al-Qur'an di waktu fajar. Maksudnya adalah sholat subuh. Bahkan sholat subuh ini mempunyai keistimewaan tersendiri. Sehingga oleh Allah katakan, inna Qur'an al-fajri, sesungguhnya membaca Al-Quran pada waktu fajar, karena masyhuda, karena ada masyhuda, disaksikan oleh segenap para malaikat. Dan disinilah ayat Allah beritahu kepada Rasul, sholat subuh mempunyai keistimewaan tersendiri. Apa diantaranya? Karena sholat itulah di mana semua malaikat menyaksikan. Nah, di sini ayat 78 ada kata akim. Akim ini fi'il. Fi'il itu pekerjaan yang dasarnya Allah suruh untuk kita kerjakan. Maka fi'ilnya amar. Al-aslu fil amar wujub. Setiap perintah yang datangnya dari Allah, maka sifat itu hukumnya menjadi wajib. Maka asal semua perintah adalah wajib. Kemudian kenapa Ustadz ada sunnah? Kenapa ada wenang? Nah, ketika ada alat hukum yang mendudukan ayat hukum itu berubah dari wajib menjadi sunnah, menjadi makruh atau menjadi haram. Maka hukum asal perintah yang datang dari Allah maka bersifat wajib. Apa itu wajib? Dilaksanakan mendapatkan pahala yang luar biasa besarnya. Kalau ditinggalkan adalah dosa. Nah, maka inilah yang menjadi dalil sholat 5 waktu. Dah, pun heula. Terus mafhum sama sholat. Supaya orang jadi energi. Kenapa kita harus sholat 5 waktu, Pak? Yang pertama, berdasarkan dalil. Awalu ma yuhasibu alal abdi yaumal qiyamah as-sholat. Awalu ma. Yang pertama, ma'amal. Yang akan dihisab. Bagi seorang hamba nanti di yaumal qiyamah, as-sholat adalah sholat. Idza soluhat, fa in soluhat, apabila sholahatnya baik, soluhat sairi amalihi, maka amal lainnya dianggap baik. Wa in fasadat, apabila sholatnya rusak, fasadat min sa'im amarihi, min sa'iri amalihi, maka dianggap amal lain betul-betul rusak. Berarti berdasarkan hadis tersebut bahwa amal lainnya tergantung ke. Kalau begitu penting teh sholat, Bu. Capek tuh ngurus suami, Bu. Capek. Disuruh Allah untuk baik ke suami. Berarti amal sholat. Disuruh kita orang tua ngurus anak, Pak. Disuruh orang kudu saya kalau jadi istri. Disuruh orang bekerja, disuruh puasa, haji, apapun bentuknya perintah Allah kita lakukan. Tapi itu dianggap baik apabila sholatnya. Tapi kalau sholatnya tidak baik, maka itu semua dianggap tidak baik, dianggap. Artinya apa? Betapa sholat menentukan amal lain bisa menjadi milik kita. Itu satu, berarti sholat itu pentingnya. Upami dibaratkan angka 0, Pak. Amanul lain nama. Bapak gaduh 0, 10. Tetap ya disebut nanti naon. Aya nilai itu aya. Tapi lamun aya angka hirup di depannya. Lalu ada 01, kan 10 nilainya. Ada 0-nya 2, 100. Ada 3, sampai seterusnya. Baru semua amal itu punya nilai apabila ada sholat. Satu. Yang kedua, apa itu esensi sholat? Sholat itu, kata Rasul, ra'su amrin al-Islam, segala urusan udah diurus oleh Islam. Wa umuduhu as-sholat, dan tiangnya adalah sholat. Jadi
Jadi Islam ini agama yang sengaja Allah turunkan dan mengurus segala aspek kehidupan agar kita betul-betul teratur dengan baik. Coba, Islam itu betul-betul agama yang hebat, Pak. Urusan tidur diatur gak? Urusan bebersih diatur. Urusan ngomong diatur. Urusan mikir diatur. Apapun kehidupan manusia dalam kehidupan dunia ini, Islam itu udah mengatur begitu detail. Bahkan ketika ada seorang yang pergi untuk buang hajat, air besar, lalu tidak ada air. Ada orang yang mempunyai air cuma satu gayung. Itu dibahas dalam Islam. Eta China Ustad dipakai wudhu atau bikin kerjalmi anu buang hajat. Lamun dibikin berarti orang kuduna kumaha. Ari teu dibikin itu butuh itu dibahas. Udah kasih Anda sebab gak ada air, udah tayamum aja. Itu Islam dibahas lu gitu, Pak. Lu gitu dibahas ku Islam. Itu gitu. Bapak pakai baju, Islam mengatur itu. Cari nafkah, Islam mengatur. Semua aspek diatur. Tapi semua itu adalah tiangnya apa? Sholat. Ari tihang dalam satu bangunan kira-kira sangat penting gak Pak tihang? Ini bangunan kokoh karena ada tihang ya. Tapi kalau tihangnya diamrukan kira-kira iya bangunan Pak? Amruk. Maka ada hadis as-sholatu imaduddin. Sholat itu tihangnya. Berarti paman aqomaha, barang siapa yang mendirikan sholat, maka dia sama dengan membangun agama. Paman tarokah, barang siapa yang meninggalkannya, maka sama dengan dia menghancurkan agama. Maka hati-hati, orang yang telah beriman, apalagi menyandang status sebagai Islam, maka itu sholat yang 5 waktu jangan ditinggalkan. Kenapa? 1 kali ditinggalkan sama dengan menghancurkan agama ini. Berarti sholat itu sepenting bangunan, yaitu tihangnya. 2, yang ketiga, urang sadayana jalmi Pak, cung di dia nu teu boga dosa. Ibu-ibu sugan aya nu teu boga dosa? Ya raduh dosa sadayana. Sepakat kan? Entah besar kecilna banyak atau sedikitna mah walau alamnya, da urang teh teu ngitungnya Pak. Pajeng ngitung teh dosa. Dan tentunya nganu jelas kita sepakat tidak ada manusia kullu insan khata'un nisyan. Setiap manusia ada ruang di mana manusia itu berbuat dosa atau lupa. Artinya kita sepakat bahwa kita ini orang yang sementara dosa itu sesuatu yang menghantarkan orang kepada kehancuran, Pak. Kira-kira lamun ditaros, hayang Pak hirup ayeuna hancur orang. Alim sadayana, tatuna hanyeun dosa wae. Sementara dosa hanya mengantarkan orang yang melakukan dosa kepada kehancuran, kepada kerugian, kepada bencana atau siksa. Kira-kira upami ditaros anu hadi di dia hoyong sukses, orang hayang cilaka Pak. Sementara dosa berarti peluang orang sukses atau malahan cilaka. Peluang nama sebut cilaka. Tapi mau orang cilaka, maka Allah sayang kepada kita, maka diberi ruang yang namanya Maka sahur Rasul ditaruh ke sahabat, ya Rasulullah, apa sih pahalanya sholat? Yang lainnya ada ini. Kok saya tidak pernah mendengar pahalanya sholat itu apa? Maka Rasulullah SAW masalah sholat al-khamsah. Perumpamaan sholat yang 5 waktu itu kama salinahrin jarin. Seperti sungai yang mengalir. Yang di depan rumahmu. Sungai itu mengalir begitu deras dengan air yang jernih lagi tawar. Lalu engkau mandi. Sehari 5 kali. Apakah masih ada noda di tubuhmu? Ya tentunya gak ada ya Rasulullah kalau sehari 5 kali mandi di tempat bersih. Ya itulah pahala sholat. Berarti ibu sholat itu kasih sayang Allah kepada hambanya yang memang Allah tahu sukanya dosa orang teh Pak. Sementara dosa itulah yang mengantarkan seseorang akan hancur Pak, atau akan mendapatkan maka Allah sayang dikasih sholat. Udahlah kamu sholat. Ya Allah, untungnya apa?
Ya kamu kan dosa. Nanti sholat ke sholat kafaroh minadunub. Sholat ke sholat menghapus Berarti kalau begitu penting bagi orang yang sukses sholat. Penting. Maka kunaon Rasulullah upami to sholat isya apa? Hati-hati tong loba ngadongeng komo bentak wae. Buru-buru naon? Buru-buru maha bisinya dosa deui ka subuh lila keneh. Sementara menghadapi kematian. Coba hari tidur mati lain. Mata cek Rasul ge lamun tos salat isya tong loba ngadongeng buru-buru ka ngon. Cek orang Garut sama. Buru-buru ya orang masih jauh untuk menemukan waktu salat subuh. Apalagi mau tidur, maka tidur adalah setengah dari kematian. Mata kudu ngadoa nu bener mah keur bade tidur, Pak. Nah, anggap bapak bade maut gitu. Dan memang hari tidur bade naon? Bade maut, Pak. Mata saur Gus Bahama, mestinya orang kalau paham tidur adalah setengah kematian, maka doa yang harus banyak dipanjatkan itu mau tidur, Pak. Kenapa? Karena tidak tahu kita masih dikasih kesempatan hidup atau langsung naon. Pulang kan gitu. Maka Rasulullah tidur wae, Pak, betul-betul tertib, gaduh wudu. Dia baca beberapa Rasulullah sebelum tidur baca as-sajdah dengan surat Al-Insan. Kata ibu, bapak, upamai bade kulam teh minimal baca as-sajdah sareng ayeuna Al-Mulku. Gitu. Osok teh apa, Bro? Nya kembali atuh teu dibaca eta, maca doa we. Bismika. Allahumma ahya wa bismika. Osok eta atawa osok poho. Nah, mudah-mudahannya teu dihilapkeun. Minimal teh teh. Atuh baca Al-Falaq, An-Nas, ditambih kulhu tiluka, terus gitu ngadoa. Komo gaduh abdas mah. Kan gitu. Nah, yaitu kan salah satu hal yang dicontohkan oleh Nabi. Kenapa? Tadi karena waktu sholat subuh, apakah orang bakal papangi? Wallahu a'lam, Pak. Mudah-mudahan mangihan dinanteuna lapas terus orang tos aya ketertiban maot oge insyaallah husnul iman. Nah, itu berarti sholat itu penting bagi orang yang ingin dosanya dihapus. Maka sholat bisa jadi kunci untuk orang sukses dalam hidup. Kenapa? Karena sholat itulah akan menghapus dosa yang menghalangi orang tersebut dari dikabul doa, menghalangi dari berbuat baik, gara-gara loba naon dosa. Ternyata dihapusnya dengan apa? Sholat. Rada tarahan, seueur itu. Apalagi, hikmahnya sholat. Di kehidupan ini, Allah sengaja kita uji dengan dua hal, Pak. Ada yang baik, ada yang tidak baik. Lamun diuji kunu ayeuna baik, kaya sehat, barudak sarehat, Pak, rezeki mudah, tetangga baik. Kira-kira nafsu, Pak, protes tuh. Nafsu, lamun kondisi eta. Tuh seneng tuh nafsu. Seneng tuh nafsu kan gitu. Tapi sebaliknya, karena Allah teh mau nguji baik terus. Ada kalana syar, diuji dengan keburukan. Geus mah awak gering. Di barudak ge marulu garing. Geus kitu teh duit teu boga, BPJS can dibayar, Pak. Tatangga nu biasa osok perhatian, eueuh. Deuk minta ka kolotna oge geus maot. Deuk ayeuna dahar wae susah, deuk nganyuk geus kira-kira, Pak, eta nafsu kira-kira nafsu hayang model gitu tuh. Kira-kira eta nafsu seneng tuh mun menghadapi masalah gitu, Pak. Pasti berontak tuh nafsu. Tapi apa-apa yang terjadi, mayo kehidupan ini tos aya anu ngatur. Bahkan Allah tos masih terang, kalian orang beriman akan diuji dengan dua hal, syarun wa khairun. Akan diuji dengan keburukan, tapi juga diuji dengan Tapi ketika orang kondisi seperti itu, butuh tuh, Pak, aya jaminan bahwa orang bakal selamat. Butuh, apalagi kondisi eukeur diuji oleh kasusah. Da geuning diuji ku kebaikan kalau baru gagal, Pak.
Coba banyak gak orang diuji dengan sehat, banyak uang, malah gagal. Hari itu Korun. Dia lagi sengsara, baik Pak. Tapi begitu kaya, malah jadi sombong. Berarti gagal gak ujiannya? Gagal. Masa kade dikasih sehat, banyak uang, itu juga uji. Mestinya kita bersyukur, jangan kufur. Korun malahan kufur. Fir'aun malahan kufur. Berarti kalau begitu ujiannya dikasih kebaikan, eta Fir'aun jeung Korun gagal atau sukses? Gagal. Banyak ayeuna nu siga Korun jeung ayeuna Fir'aun. Loba dibere jabatan, dibere fasilitas, tara gering, lain syukur ngadon naon? Kufur. Berarti kalau begitu gagal gak ujiannya? Gagal. Tapi juga orang terkadang gagal diuji beunghar, tapi sukses diuji sangsara. Banyak orang diuji sangsara malahan mampu bersabar. Berarti kalau begitu sukses deh. Sukses, dia memilih bersabar. Tapi terkurang gara-gara ayeuna dibere sangsara, loba teu nu arah. Kalau begitu ayeuna sukses atau gagal? Ku arah. Akan tetapi kita manusiawi, minta kepastian. Siapa yang menjamin bahwa kita tidak gagal? Baik diuji baik dengan syukur, diuji ayeuna buruk dengan sabar. Hanya satu, Allah. Bagaimana caranya? Supaya kita ada jaminan bahwa ujian apapun yang diberikan Allah kepada kita, tapi tetap kita sukses. Lamun diuji baik tetap kita syukur, diuji kita buruk tetap kita sah. Apakah kurang bisa jadi jaminan? Bahwa orang bisa syukur, Pak? Cung. Ya Allah, abdi berekeun ujian cago loba duit, pasti abdi syukur. Itu Korun baheula teh kitu janjina teh. Salabah teh kitu janjina teh baheula teh, ya Rasulullah, mintakan kepada Allah agar aku melimpah rizki dan aku tetap akan bersyukur. Itu kan janji salabah ketika sangsara. Tapi ketika geus manghar, apa yang terjadi? Sesuai teu jeung ngomongna baheula. Taloba jelema ge, Pak. Berarti siapa yang bisa memberi jaminan orang lamun diuji baik tetap syukur, lamun diuji buruk sabar? Hanya Allah. Bagaimana orang supaya nang jaminan syukur jeung sabar? Eueuh deui salat, Pak. Bari salatnya satu jami supaya orang tetap Allah bantu menjadi ahli syukur tapi juga ahli sah. Nah, kan Allah nyarios di surat Al-Ma'arij. Di surat Al-Ma'arij kieu kulikol insan halua. Kuring nyiptakeun manusia halua, mudah ngeluh, mudah resah, mudah sombong jeung kikir. Idza masyaru syarru, apabila ku Allah diuji dengan keburukan, manua keluh kesah, gundah gulundah, bahkan sampai putus asa, bahkan aral. Wa idza masyaru khair, apabila Allah uji dengan kebaikan, jazua, dengan serta merta dia kikir, sombong lagi angkuh. Itu sifat ilal musallin, kecuali orang yang sholat. Alladzi ang sholatim daimun, apabila sholatnya dilakukan terus. Berarti eta ayat bisa ku urang dipahami, sholat itu menjadi jaminan bahwa apapun yang Allah ujikan kepada kita, baik yang disukai oleh nafsu atau yang tidak disukai nafsu, tetap Allah akan bantu kita menjadi ahli syukur. Tapi juga Allah bantu ketika diuji buruk, kita menjadi ahli sah. Ternyata itu latihanana atau napi jaminana dina naon? Salat. Ustaz aya jelema getol salat tapi sombong. Getol salat tapi aralan. Berarti ada masalah dina salatna, Pak. Dan mestinya salat itu harus menjamin syukur sareng naon? Berarti sholat itu pendidikan yang Allah berikan sekaligus jaminan bahwa kita tetap Allah bantu menjadi ahli syukur, tapi Allah juga bantu kita menjadi ahli sah apabila sholatnya dilakukan terus menerus. Berarti penting sholat supaya orang akhlak saya penting. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Oke, sholatnya menjadi penolong. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bisobri wassalat. Orang sok menghadapi masalah yang bingung. Kita mau ke siapa? Jangan khawatir, kata Allah, ya orang beriman, mintalah kalian pertolongan kepada Allah. Dengan cara apa ya Allah? Bisobri, dengan sobar, wassalat dengan. Berarti salat itu menjadi satu sarana kanggo orang supaya dapat pertolongan Allah. Bahkan simpuri nggak umpamakeun salat teh. Maka salat itu kan
Istilah bahasa mah tali, Pak. Menyambungkan antara orang sareng saha? Allah gitu. Atau alat penyambung siga HP gitu. Atau napi siga budak anu lang layangan, Pak, penyambungna naon? Bola atau benang. Eta lang layangan upami masih nyambung ku benang jeung anu boga aya nang layangan, eta nu boga layangan bisa teu ngendalikeun naon? Lang layangan. Tapi lamun benangna putus, lang layangan ka mana, Pak? Kabur tanpa arah. Itu sama dengan orang yang meninggalkan sholat, itu orang yang sulit lagi dikendalikan, Pak. Dan Allah tidak mau mengendalikan karena dia udah memutuskan dirinya dengan siapa? Allah. Maka bahaya na jelema nu ninggalkeun sholat, Allah geus teu tanggung jawab. Diantep we siga lang layangan nu naon. Tuh jelas ka mana. Tapi sagoreng-gorengna akhlak jelema anu sholat, pasti Allah Pak bakal bimbing arahkan minimal mautna husnul itu ku sholat. Gitu. Maka hati-hati ninggalkeun sholat mah bahaya. Maka wa'mur ahlaka bis, perintahkan ahlimu untuk sholat wasbir ilaiha, dan bersabar melakukannya. Itu diantawis hikmah-hikmah Akan tetapi Rasulullah nyarios, Pak. Awalu ilmu yurfa'u min adi al-khusu. Qad aflahal mu'minun. Sungguh akan beruntung orang-orang yang siapa dia? Alladzi an sholatim khasyiun. Yaitu orang yang sholatnya Jadi orang yang beriman akan selalu sukses. Apabila sholatnya apa? Alladzi, yaitu orang yang sholatnya khusyuk. Mulai kita jadi persoalan, Pak. Khusyuk sholat kira-kira, Pak. Kira-kira orang hayang khusyuk sholat. Berat ya, Pak? Berat. Kenapa? Saur Rasul, awalu ilmun nyurfa'u. Nu pertama, ilmu nu bakal diangkat. Minal ardi ti ieu bumi al khusyuk, ilmu tentang khusyuk. Jadi ilmu nu pangpayuna ku Allah diangkat ti ieu bumi teh ilmu kahusuan. Jangan-jangan ayeuna geus diangkat menurut ilmu eta nya. Sok urang hese teh Pak khusyuk. Ibu berat teh khusyuk. Da eta eukeur nyeusehannya bari ngalamun da bisa khusyuk eta. Sim kuring ngobrol sabar aja bisa khusyuk, tapi eta salat ukur 5 menit. Oh, cus inget itu ka dieu. Luar biasa. Ternyata kata Rasul, ilmu yang pertama yang diangkat di muka bumi ini adalah ilmu khusyuk. Jangan-jangan eta ilmu eta teh geus dinaon? Geus eueuh di muka bumi. Aduh kumaha tuh Ustaz? Teu kumaha. Gitu. Maka Imam Al-Ghazali memberi tip bagaimana supaya kalian sholat khusyuk. Satu kata Imam Al-Ghazali, hudurul qalbi. Maka ketika sholat, hadirkan hati kita menghadap Allah. Apalagi ngahadirkan hati, orang mayunan saha. Inilah mulai Pak, maksudnya hudurul qalbi. Jadi hadirna hati, jeung sadarna diri bahwa orang keur sholat, dan sholat itu hakikatnya mayunan saha. Kan orang malisan, ini wajah tuh wajrilati patoros sama watiwal abdi gusti mayunan kadat anjeun pangeran nu nyiptakeun langit jeung kan kitu tulisan teh abdi teh gusti mayunan anjeun teh anu nyiptakeun langit jeung bumi kan gitu. Ini wajah tu wajrilati patoros sama wat hanifa wa makana minal mus, dan abdi siap tulus ikhlas gusti tidak untuk menjadi orang musyrik. Salat abdi kan gitu. Naon inna sholati wa nusuki, ibadah abdi naon wae bentukna. Hidup abdi mati abdi lillah kumaha anjeunna Gusti. Tapi nah geus salatna jadi kumaha urang. Ari tadi urang ke salat nyebut kumaha saha? Ari geus beres ngahulang deui teh Bu. Kumaha ka mana ieu teh kumaha? Tadi cek Allah teh kumaha kuring cenah. Nah geus ayeuna beres salat jadi kumaha saha deui. Maka bidukhurul qalbi. Maka kata Imam Ghazali nu kadua tafahum. Untuk supaya kita dapat khusyuk, maka fahami apa yang kita baca. Maka di antara ilmu yang wajib dipelajari, di sekian banyak ilmu, 2 ilmu tak wajib Pak. Dan itu tak bisa diganti kuno lain. Karena paduna padu ain, bukan padu kifayah. Ilmu naon Ustaz kudu dipelajari. 1 ilmu akidah, ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah. Itu wajib dipelajari. Ilmu la ilaha
Nu kadua ilmu salat. Eta mah fardu ain, jelema anu iman muslim teu belajar eta dosa gede. Matak wajib punya memahami ilmu salat. Yang ketiga, takzim. Ketika kita salat semata-mata untuk takdim ke Allah. Nu takdim mengagungkan saha? Ibu bade takdim Pak Presiden RI. Kedah ayeuna mayunan ka istana. Kira-kira ibu nyiapkeun teu anggoan nu sae? Nyiapkeun teu waktuna? Nyiapkeun teu ongkosna? Eta baju nu pangalusna nu pangorengna? Manuhuan teu? Nah, bade mayunan ka anu ngulem. Bahkan nu ngelem nama persi simkuring yakin Pak. Samemehna teh geus dipersiapkan jauh-jauh hari. Bajuna, wah segala hal. Nah, bade ngadongkapan pangulem persi. Ada orang ku Allah sok diulem tara ngulap we. Mempersiapkan teh siga di kaonangan. Make baju nu palusna atawa nu saaya-aya. Tak pangihnya teh husuna teh. Naon kurang ta'dim urang ka Allah. Gitu. Tak pangih sebetulnya kurang ta'dim urang ka Allah. Anu kaopat, haibah, ada rasa takut. Aya rasa hormat. Nah, dadek mayunan saha? Coba lamun urang mayunan ka jalma anu terhormat, kira-kira Pak, ketika urang mayunan jalma anu terhormat, urang mayunan nu kitu kira-kira ada cucunga atawa tungkul. Ajri. Ada urang mah ka Allah teh nya sika ka babaturan. Terus salat teh bari gagaro, ulang cileung. Padahal urang keur mayunan saha? Kalaulah orang mayunan jalma anu terhormat wae, tapi ka ibu dek ayeuna naon, atel ge teh digaro. Tapi ka cangkeung geuli naon, dita. Sabab naon? Mayunan jalmi anu ayeuna dipihormat. Tapi ka sing sireumeun ge ditahan, saking ku ajrihna. Nah hari ka Allah, Pak. Berarti urang eueuh mahabbah, eueuh ta'zim gitu. Sehingga kunaon beteu husu, eta na, maka jadi teu husu. Nuka dua, nuka limana cek Imam Al-Ghazali roja. Ketika orang berharap mayuna Allah, ada harapan apapun hajat kita, apapun kebutuhan kita, semoga difasilitasi. Maka kesempatan mayunan teh dipakai benar-benar serius. Nah, rumah saya bapak ngabutuh. Peng papangi jeung Jokowi, berharap sugan we Jokowi mere duit, da urang butuh do. Cing serius teh datangna. Wah, berharap. Ya ke Allah, orang loba hajat, datang ke Allah, serius datang, nah kok mau loba kasusah, dan emang hari kasusah loba, datang sholat serius, ya jelema, ongko loba pangabutuh, datang ke Allah, heureyan, itu bener, loba pangabutuh, atau heureyan, mata Allah ke heureyan deh, we nyelesaikeun oge. Nah, da bongana urang ge datangna ka Allah siga jelema nu teu boga kabutuh. Coba ibu butuh ka Ustaz Asa. Serius tuh datangna. Serius tuh nyaritana. Abe di naon? Nah, abe ditulungan, abe di pasli. Ari urang ka Allah, Bu, urang loba pangabutuh teu. Nah, dina salat teh serius atuh. Oh, berarti urang can aya roja, Pak. Sehingga eueuh kehusuan. Anu katilu nuka si contoh wae ibu keur loba kasedih pangabutuh eta salat tahajud ibu ngahajat teu. Salatna ayat teh getaran husu. Bisa baca cerik teu. Nah, keur loba naon? Loba kasusah jeung mata paingan urang maminengnya dibere kasusah teh. Nah, ada si eta mah bisa husu teh lamun naon? Maka mineng dibere susana teh kabeh naon? Kabeh salat teh cing ibu atuh husu teh nya urang teh keur bunga, kabeh ku Allah teh loba dibere naon? Anger si eta mah lamun dibere bunga osok teh husu jeung kuring hayang si eta husu terus kumaha tuh ya Allah geus malaikat dare susah we da si eta mah lamun dibere susah osok naon matak sigana mah urang mah mineng dibere kasusah teh ngabeh naon da urang mah naon husu salat teh lamun loba matak pasti bakal dibere mineng naon tinggal kumaha ibu-ibu matak usahakeun Pak husu teh ke loba pangabunga. Nah, beku Allah, malaikat, mereka bunga, nah Gusti, bisi teh husu salatang dibere susah.
Da si eta mah lamun ayeuna beta bunga husu salatna buahkeun terus. Siga nama Pak urang teh mun hayang teu susah keur bungah kudu husu salat. Ngabe ku Allah selalu dibere naon. Da khawatir lamun beres susah bisi eueuh teu salat. Eta jadi aya roja nu ka genepna haya teh aya rasa malu, aya rasa era sehingga urang sok ajri teu ibu lamun ngihareupan nu dipika era. Berarti orang menya lamun salat teu husu teh eueuh ka era di payunan Allah. Nah, dianggap Allah teh eueuh. Dianggap Allah teh henteu maha sehingga eueuh rasa malu. Sareng ayeuna teh eta cek Imam Al-Ghazali tentang orang upaya khusus salat aya genep kan gitu. Engke pelajari lebih dalamna naon ari haya kumaha carana. Oke, salajengna ayeuna naon anu cirina bahwa salat orang dikabul aya cirina Pak. Ciri orang yang salatnya dikabul nih. Satu, tawadu karena keagungan Allah dalam mengerjakan segala sesuatu. Jadi jelema anu salatnya dikabul Pak, diterima oleh Allah, maka muncul sikapnya tawadu. Rendah hati, rendah diri ke siapapun. Gak mau menghina siapapun. Malu sama Allah. Kenapa? Karena makhluk apapun diurus Allah. Allah sengaja nyiptakan makhluk. Maka orang ngerti sholat. Maka dia malu menghina siapapun. Maka menghadapi siapapun pasti tawadu. Rendah hati, rendah diri. Jauh tina sifat itu tanda orang yang sholatnya diterima. Mantak lamun orang masih kena jumawa angkuh. Jangan-jangan nyagesok sholat. Jangan-jangan sholatnya masih dinaon. Ditolak oleh Allah. Anu kedua, jalmi anu salatna diterima tidak menjulurkan lidah, mencaci maki orang. Dalam artian, jalmi anu salatna diterima, lidahna tidak berani menghina, mencaci maki makhluk Allah. Maka lamun lidah orang masih kena mencaci maki makhluk Allah. Tong waka manusia nu boga hate. Naon wae makhluk Allah tidak boleh dicaci maki. Maka orang nu sok salat tapi masih keneh caci maki kadulur, ka jelema, ka sasaha, nyaci maki wae karena sato dicaci maki, maka itu menunjukkan salatnya ditolak. Karena ciri orang yang salatnya diterima, maka lidahnya betul-betul tidak mau mencaci maki siapapun. Maka hati-hati ibunya, kamu ayeuna kerjaman pilpres ayeuna nya. Aduh, si guring teh bu ngeri teh. Hati-hati, kada bisi orang sok salat tapi mudah lidah mencaci maki orang. Hati-hati. Meningkatnya jem. Mata kunaon ku Allah ieu lidah ku Allah dibere huntu jeung dibere biwir. Supaya dipageran, Pak. Ulah asal nyarita. Dibere ayeuna biwir supaya dirapat, supaya lamun lain omongkeun mending jem. Bahkan hati-hati, asa alus keneh anjing. Sunggut anjing daripada sunggut jelema. Nah, sok Pak sunggut anjing lamun ngaletak wadah. Masih bisa tuh eta wadah dipakai deui. Bisa dengan cara 7 kali dibasuh pakai tanah 1 kali. Kembali eta wadah jadi naon? Bersih. Tapi loba teu oleh mulut manusia nyeri hate jelema tepi ka ayeuna teu poho. Dicaci maki ku mulutna jelema dihina bahkan direndahkeun, bahkan tepi ka ayeuna naon? Kedudukanna jadi rendah gara-gara dipitnah. Loba ayeuna mulut nu kitu. Mun kitu mulut nu kitu jeung mulut anjing asa alus kana naon? Asa alus kana mulut anjing. Nah, 7 kali dikumbah pakai taneuh masih bersih, tapi loba jelema hate tepi ka ayeuna ngeurik keneh gara-gara omongan saha? Petak hati-hati omong, maka salat yang diterima salah satunya tidak menjurukan lidah untuk menghina makhluk Allah. Yang ketiga, tidak membiasakan bermaksiat. Berarti ciri jelema anu salatna diterima maka meninggalkan Ustaz abi masuk maksiat keneh berarti salatnya can diterima. Kan gitu. Berarti can aya jaminan eta salat urang jadi perilaku baik. Nu kaopatna menghabiskan siang untuk berzikir kepada Allah dengan aktivitas ibadah. Nu kalimana selalu mengasihani orang miskin, mengasihani siapapun. Itu cerminan orang yang sholatnya diterima. Maka sholat orang yang ditolak, di mana orang hidup
jelek dengan orang lain, itu sholatnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ada seorang wanita datang ke Rasul, ya Rasul, aku punya tetangga, tapi tetangga itu getol sholat tahajudnya, apalagi sholat 5 waktu. Tapi Rasul itu mulutnya caci maki kepada kami. Bagaimana Rasul orang model begitu? Kata Rasul, orang yang model gitu finar, tetap di neraka. Padahal sok sholat, tapi mulutnya suka mencaci maki. Oh, jawaban Rasul terpanjang, finar. Dia penghuni neraka. Nauzubillahi min. Mudah-mudahan hikmah Isra Miraj, hikmah sholat, oge orang sadayana teras melakukan ibadah tersebut, semoga akhlaknya oleh Allah diperbaiki. Ahli syukur, tapi juga ahli sabar. Mudah-mudahan ilmu anu disampaikan nama cenjanten panguat bahwa pentingnya sholat, sehingga orang kerennya pekerjaan utama kita adalah yang lain sampingan. Menurutnya dagang bubur mah sampingan malah. Pekerjaan utama naon? Sholat. Tapi asa tibaliknya. Mulailah keren. Kerjaan utama sholat, yang lain sampingan. Mudah-mudahan sadayana sehat walafiat. Oke, mudah-mudahan negara orang aya pesta demokrasi, mudah-mudahan ditebihkeun tina bala bencana. Mudah-mudahan Allah berikan pemimpin anu dipilih ku rakyat, oke dipilih ku Allah yang terbaik kanggo rakyat Indonesia. Sakitu hatur nuhun, subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.